Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel gua, di channel tergak jelas sedunia. Ya emang gak jelas guys. Hahaha. Jadi di video kali ini gua bingung harus nonton apa. Ya sekarang kan PPKM, terus ya bingung gitu loh, mau ngevlog apa. Gue juga bukan artis, bukan orang terkenal, jadi ya yang lihat ya pasti itu aja. Jadi ya di video kali ini ya bisalah main-main game dikit gitu maksudnya. Kita mau main Traffic Rider, yaitu game apa ya, kayak motor gitu guys ya. Kita mau adu kecepatan sampai berapa sebisanya sih guys ya, gak intinya sih mampunya dah. Oke, sabilah guys, yuk mulai ya. Ntar pakai motor apa ini, semacam kayak ya gitu dah, cuma motor-motor Harley. Gue tuh motor gini gimana apa gimana ya? Pasti ada puter gitu. Apa mau gue gantiin pakai kecepatan kayak gini ya? Gimana apa? Gimana siapa mau?
coba 5 meter gitu. Jangan berkebar. Tonton green kan udah ngikut nih gitu dari tadi. Oke, ini jadi game mudah biasanya. Masih saja fokus dapetin dia.
Nggak jelas itu. Kurang jelas. Apa sih? Lanjut terus kita tunggu guys. Semakin menantang. Kami hidung dia kenapa gatal ya Allah. Udah. Lanjut guys. Terus. Trailing lagi. Pusing kalau di trailing. Nanti kita akan lanjut lagi guys. Ini video part kedua ya. Jangan sampai nggak nonton kalian. Nanti saja kalian nanti. Apa baca-baca. Lanjut terus. Yang dimakan juga semakin mati. Jangan iri, jangan iri. Jangan iri benci. Lagi bisa, lagi terus. Terus guys. Masa depan Anda ada di depan guys. Masa depan Anda ada di depan guys. Depan guys, depan guys. Ujung-ujung pengerti guys. Lanjut terus. Lanjut terus guys. Habis ini sambil masker guys. Kalau tidak mati guys. Ini kita biar sedikit saja. Bisa kita tambahkan ya. Terus masa depan Anda ada di depan guys. Masa depan Anda ada di depan. Jangan takut kendor. Dikit lagi. Masa depan. Lanjut ke zaman-zaman. Panas-panasan guys. Nggak simpel ini tadi termasuk belum cepet banget guys. Mungkin guys guys ya, kita pakai dulu ya. Saya di
mati guys. Ya. Ini keren. Ini guys, kita akan beli sepeda motor.